What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? Said you're running out of time. What do you mean? Oh, what do you mean? Better make up. Coucou البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتي Beauty DZ ايناس. اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo اللي الموضوع تاع اليوم هو روتيني في نزع المكياج، comment je me démaquille، واش les produits نستعملهم وكيفاش نستعملهم. اول حاجة نحكي عليها، bien sûr كي ندخل للدار ندير مكياج et cetera، اول حاجة نديماكي بها هي la crème démaquillante L'Oréal. هادي c'est ma crème préférée، نموت عليها نموت عليها، تعجبني بزاف. هادي انا adressée surtout pour la peau sèche et sensible. Je sais pas لا كاين تاع la peau grasse، mais انايا في les démaquillants، bon، صحاب البشرة الجافه تقدروا تستعملوا une crème démaquillante ولا le lait démaquillant. Sinon، bon، انا نستعمل معاهم تاني l'eau micellaire، دوك نهضر عليها، تاع Nivea. بصح صحاب البشرة الدهنية ما ننصحهمش باش يديروا une crème démaquillante ولا le lait، راح يزيد يدم لهم la peau تاعهم. Donc تستعمل juste l'eau micellaire pour se démaquiller. Bon، هذه هي la crème تاعي démaquillante، انا نستعملها بزاف شابه، elle hydrate très très bien، elle démaquille très très bien، بزاف بزاف شابه تعجبني. الحاجة موراها كي نديماكيي نحك مليح، نحط شوية كمية من هاد la crème تاع la crème démaquillante L'Oréal Skin Expert، نحطها في وجهي، نبدا نحك tout، elle ne pique pas. نقدر normal انا نقلع بها الماسكارا تاعي، ما تبيكي في العين ما والو. Donc je me démaquille كاع. كي نحك مليح بهاد الكريمة نمسح بهاد les disques de coton، نمسح ديك الكريمة كاع، le mascara، fond de teint et cetera. من بعد نعاود نجيب القطنه ونفوت بهاد l'eau micellaire تاع Nivea. هذا تاني pour la peau sèche sensible، كاين تاع la peau grasse وهذا فيه لا تاع la peau grasse وتاع la peau mixte. هذا بزاف شباب، il démaquille très très bien، يزيد يقلع لك les impuretés كاع اللي يبقوا ولا البقايا تاع المكياج وتاع ال mascara et cetera. موراها كي نمسح ب l'eau micellaire بالقطنه، شندير؟ نغسل ب le savon تاعي normal، soit savon Swalis، كنت déjà هضرت عليه ودرت عليه une review sur ma chaîne. بزاف شباب هذا le savon تاعي préféré، ما نقدرش نستغنى عليه، بزاف رطب لي وجهي. انا عندي مشكل تاع الجفاف في وجهي، donc ما ولاش يدير لي قشور، هو le seul savon اللي ما يديرليش القشور وما ينشفليش وجهي. من بعد كي نغسل وجهي بالصابون هذا نشف، موراها كي نشف ب la serviette ندير هاد la lotion tonique باش يبقى وجهي رطب. Même في الليل نستعملها، في الليل même نستعملها مور nettoyage de peau، بزاف شابه، elle est vraiment super، j'adore cette lotion tonique. هادي pour tout type de peau، مخدومة à base de eau de rose، تقلع بزاف les impuretés، تعجبني بزاف. En plus elle est sans alcool، c'est une marque française هادي Evoluderm. كنت déjà درت عليها une vidéo review على la marque Evoluderm، نحطها لكم ان شاء الله في ma chaîne باذن الله. Donc نتمنى ان شاء الله تجربوا كاع هاد les produits، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la vidéo واستفاديتوا منها. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحكم، تهلاو في صحتكم، مع الف سلامه والى اللقاء. وما تنسوش الاشتراك في القناة اسفل الفيديو حتى يوصلكم الجديد، والضغط على الزر باش يوصلكم كاع les vidéos جدد اللي نحطهم. وما تنسوش تاني تتابعوني على صفحتي في الفيسبوك والانستغرام. مع السلامة. What do you mean? Oh, when you nod your head yes, but you wanna say no. What do you mean? Hey, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? Said you're running out of time. What do you mean? Oh.